Видза оланныд! Регионса юӧръяс талун программаын. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Лоис шоныд да югыд. Нашему детскому саду уже 42 года. Ровеньки карлӧн «Журавушка» детсадын сигӧртісны дзоньтасьӧм. Шыӧдчысьыс уна. Лицам, которые находятся в местах принудительного содержания, не нравятся, ну, условия, да, то есть жалуются на условия содержания. Сыктывкарӧ чукӧртчисны Рытыв-Войвылын йӧзлысь правояс дорйысьяс. Пушкыр бурдӧдысь. Сначала, если не нашкодит, никого не поцарапает, он не успокоится. Потом ляжет, поспит. Юркарса реабилитация шӧринын кань отсалӧ олысьяслы. Нӧшта ӧти воштӧм. Украинаын торъя операция дырйи погибнитіс миян земляк, гвардиялӧн старшӧй сержант Виктор Александрович Пыстин. Чужліс сійӧ Мылдін районса Мылва посёлокын. Контрактӧн служитіс Псковын десантно-штурмовӧй батальонлӧн автомобильнӧй юкӧнын. Донбасса олысьясӧс дорйигӧн ёна доймаліс. Кувсис Вишневский нима госпитальлӧн медводдза филиалын Москва областьса Красногорск карын. Коми Республикаса юралысь юкӧ шог Виктор Александровичлӧн рӧдвуж да матыссаяскӧд. Ровеньки карлӧн «Журавушка» детсадын сигӧртісны дзоньтасьӧм. Уджалісны сэні миян республикаысь йӧз. Вежисны ӧшинь да ӧдзӧсъяс. Ӧні группаясын лоас шоныд да югыд. Висьталас Татьяна Субряткина. «Журавушка» — это один из центральных детских садов города Ровеньки. Нашему детскому саду уже 42 года. Та кадӧн тыр-бура детсадсӧ эз дзоньтавлыны, бюджетысь сьӧм эз юклыны, корсюрӧ ӧткымын ӧшинь вежлавлісны спонсоръяслӧн отсӧг вылӧ. Это деревянные, старые, которые не открывались, которые у нас были проблемные, которые были зашпаклеваны и приводились просто каждый год в косметический ремонт. Поэтому и, конечно, замена окон — это самое основное для дошкольного учреждения. Таво гожӧм шуисны став ӧшиньсӧ вежны, республика отсаліс. Сувтӧдісны 153 ӧшинь да нёль ӧдзӧс вежисны. Мы очень благодарны за то, что... Ми зэв радӧсь, мый буретш миян сад веськаліс отсӧг сетӧмӧ, и уджыс лои вӧчӧма таысь ыджыд аттьӧ. Ӧшиньяссӧ сувтӧдісны миян специалистъяс, вӧчисны Комиын жӧ. Лӧсьӧдісны ичӧт арлыд тӧд вылын кутӧмӧн. Стеклопакетын эм торъя установка, мый оз сет кагалы кокниа восьтыны ӧшиньсӧ. Работали с 7 утра. Быд лун уджалім 7 асывсянь да сёр рытӧдз, мед ӧдйӧнджык уджъяс помавны. Мудзим ёна, но ставсӧ вӧчим бура да ас кадӧ. Чайта, дыр сулаласны, 25 воысь дырджык, чайта. Та кадӧн ремонт мунӧ нӧшта кык садйын: Коми да ЛНР костын сёрнитчӧм подулын. Регыд и сэні нин вермасны примитны челядьӧс выль жыръясын. Татьяна Супряткина, Любовь Лапина, Галина Гончаренко, Михаил Лисишин, «Юрган» телеканал, Ровеньки, Луганскӧй Народнӧй Республика. Россияса гын сапӧг ёна кутіс нимавны Францияын. Комилӧн национальнӧй кӧмкот вермас лоны национальнӧй и суйӧр сайын. Социальнӧй туялӧмъяс серти французъяслы ёна мусмисны выльгортса гын сапӧгъяс. Энергокризис тшӧктӧ заптысьны шоныд кӧлуйӧн. Йӧз оз нин эскыны, мый Макрон отсалас Россияса биарутӧг. Странаын мунӧны митингъяс, олысьяс корӧны вештыны веськӧдлысьӧс. Но санкцияяс вӧсна шоныд кӧмкот вайны сьӧкыд. Водзмӧстчысьяс кужисны аддзыны петан туй пошта пыр и ошкӧны нин Комиысь гын сапӧгъяс. И со мый та йылысь висьталӧ Выльгортса овмӧсӧн веськӧдлысь. Запросы с Германии, с Франции, даже в Израиль отправляли валенки, запросы были. Ну, больше всего, конечно, пока что Германия. Жаркое было лето, соответственно, будет холодная зима. Люди об этом думают, и в этом году спрос, осенний спрос намного увеличился, чем буквально даже последние 3 года. Чилимдін районын заводитісны дасьтыны небыд мороженӧй сӧмын йӧв вылысь да сгущённӧй йӧлысь. А «Пижемка» чорыд мороженӧй тӧдса уналы нин. Аддзыны сійӧс позьӧ Ухта, Сыктывкар да районса ярмангаясысь. Ӧні выль вӧлӧгалы дасьтӧны кышӧд. Стали просто семьёй думать, какой продукт можно вывести. Кутім семьяӧн мӧвпавны, мый позьӧ вӧчны районын паськӧдӧм могысь. Бӧрйим мороженӧй. Дасьтім рецепт, сэсся кабалаяс туялім лабораторияын, видзны позьӧ 6 тӧлысь. Комиын ас мороженӧй ньӧбӧны окотапырысь, регыд вермас лоны паськаласыс шоколадысь. Талун овмӧсын вӧчӧны йӧв, нӧк, улльӧв, рысь, юан сливки. Регионса вӧръясын киритісны виччысьтӧм режим. Та йылысь тшӧктӧм кырымаліс республикаса веськӧдлысь Владимир Уйба. Ставнас бырӧдӧма 442 вӧрса пӧжар. Налӧн помка лоисны гым да йӧз. Кусӧдчыны ковмис ки помысь. Сьӧкыд вӧлі тӧвъяс вӧсна. Но став вынъяс пуктӧмӧн тайӧс вӧчны артмис. На сегодня все лесные пожары в республике ликвидированы. Кусӧдчӧмӧ Комиын пырӧдчисны парашютно-десантнӧй службаысь 150 морт. Вӧрын 122 кусӧдчысь. А нӧшта 500 пӧжарнӧй мукӧд регионъясысь. Окота аттьӧавны ставнысӧ, быд кусӧдчысьӧс, муниципалитетса веськӧдлысьясӧс, йӧзӧс, лесничӧйясӧс. Правительство кырымаліс сёрнитчӧм «РусЛайн» авиакомпаниякӧд регионъяскостса рейсъяс котыртӧм субсидия йылысь. Сёрниыс мунӧ Сыктывкар — Казань, Сыктывкар — Архангельск йылысь. Доныс 7 миллион сайӧ шайт. Сёрнитчӧм серти Казаньӧ ветлӧм котыртӧма июль 20-ӧд лунсянь нин. Нӧшта сентябрын видлаласны юркарсянь Екатеринбургӧ ветлӧм, эмӧсь вӧзйӧмъяс и Самара серти. Та йылысь Эльмира Ахмеева висьталіс кризискӧд тышкасян оперштаб дырйи. Нӧшта сёрни муніс и бизнеслы отсӧг йылысь. В частности, расширена программа субсидирования найма. Паськӧдӧма 30 арӧсӧдз уджтӧмалӧмаяслы субсидияяс вылӧ программа. Уджтӧмалӧмӧн вермасны не лоны и найӧ, коді воштіс удж либӧ петіс вештытӧм отпускӧ. Овмӧсъяслысь субсидияясыс куим медічӧт удждон мыйта. Сійӧс колӧ содтыны районса коэффициент вылӧ да уджалысьяс лыд вылӧ. Декабрь 31-ӧд лунӧдз нюжӧдӧма и ӧдйӧ вештысьӧм кузя сервис программа. Серпасыс регионса овмӧсъясын шӧркодь, но сёрмӧмӧн нуӧны вӧр. Та вӧсна регионса правительство шуис чукӧртны став юӧр. Коми да Ярославса педагогика университет кырымалісны удж кузя сёрнитчӧм. Ӧтвыв кутасны велӧдны челядьӧс психолого-педагогическӧй туйвизьын. Ставнас Комиын таво восьтісны 38 класс, Сыктывкарын квайтӧс, ӧти 12-ӧд номера школаын. Соглашение — это один из элементов нашей большой плановой работы. Сёрнитчӧмыс уджын ӧти юкӧн, велӧдысьясӧс дасьтігӧн. Ми быд во гӧгӧрвоам, мый кодкӧ мунӧ пенсия вылӧ, а миян выль школаяс восьтчӧны, пыр колӧны том уджалысьяс. Та могысь дасьтӧма система. Талун кырымалім педагогика институткӧд сёрнитчӧм. Тайӧ Ушинский нима Ярославса университет, накӧд кутам зільны. Сьӧкыд удж йылысь аслас пример вылын висьталіс ныв-зонлы Наталья Якимова. Тадзи сійӧ йитчис «Юксьы аслад тӧдӧмлунъясӧн» ставроссияса акцияӧн. Комиын йӧзлысь правояс дорйысь дорӧ унджык шыӧдчӧмыс мыж вештанінъясысь. Та йылысь лоис тӧдса Рытыв-Войвыв кытшын омбудсменъяслӧн координационнӧй сӧвет дырйи. Йӧзлысь правояс дорйысьяс чукӧртчисны Сыктывкарын. Комиын дзескыдінъясын пукалӧ 5000 морт. Быдӧнлысь колӧ дорйыны правояс. Татшӧм корӧмъясӧн омбудсмен дорӧ шыӧдчылісны 500 морт тавося квайт тӧлысьӧн. Отсӧгсӧ корӧны быдпӧлӧсӧс. Лицам, которые находятся в местах принудительного содержания, не нравится. Уна норасьӧм сы вылӧ, кыдзи олӧны мыждӧмаяс. Нӧшта норасьӧны приговоръяс вылӧ, медицина отсӧг сетӧм вылӧ. Кодлыкӧ колӧ юридическӧй отсӧг. И весиг вӧля вылӧ петӧм бӧрын мыждӧмаяслы колӧ омбудсменлӧн отсӧг. Йӧзыс оз тӧдны, мый вӧчны водзӧ. И со тадзи 20 во нин миян мортлысь право дорйысьяс отсалӧны дзескыдінысь петысьяслы бӧр сувтны кок вылӧ. Связан он будет прежде всего с соблюдением. Миян сӧветъяс костын ёртасьӧм зэв тӧдчана. Ми ӧтвылысь видлалам, кыдзи бурджыка уджавны ФСИН-кӧд, кыдзи тэрыба вочавидзны мыждӧмаяслӧн норасьӧмъяс вылӧ. Уполномоченнӧйяс топыда уджалӧны и прокуратуракӧд. Дӧзьӧритан ведомство таво видлаліс 23 шыӧдчӧм. Мы в ходе выездов осуществляем обход. Ветлігӧн ми видзӧдалам олан жыръяс, гуляйтан йӧръяс, паныдасьлан комнатаяс. Кыдзи вердӧны, юасям мыждӧмаяслысь, мый найӧ мӧвпалӧны та серти. Омбудсменъяс ӧтвылысь тшӧтш ветласны Сыктывкарса колонияӧ, донъяласны, кыдзи олӧны мыждӧма йӧз. Ӧд найӧ кӧть и торкисны оланпас, но мортлысь правояс торкны оз позь. «Югыд ва» национальнӧй паркын эштіс пелькӧдчӧм. Россия пасьталаысь сизим окотитысь, кодъяс пырӧдчисны «Сӧстӧм Арктика» федеральнӧй уджтасӧ, куим лунӧн чукӧртісны 18 тонна кӧрт. Паркӧн веськӧдлысьяс отсалісны петкӧдны машинаӧн. Нӧшта 3 тонна дасьтӧм нуны. Та кындзи экскурсия дырйи сюрис нӧшта ӧти свалка. Некымын часӧн чукӧртісны матӧ 200 килограмм лӧп-ёг. Приятно, что молодые люди активно участвуют в, так сказать, ликвидации последствий небрежного отношения к природе. Очень хотелось бы, чтобы в будущем этому посвящалось больше внимания. Вот. Порадовало бы, если бы фирмы, разрабатывающие такие замечательные места, сами уделяли бы этому внимание. Казьтыштам, августын Комиын муніс «Арктика. Лёд трон» улся медводдза форум-фестиваль. Усинск некымын лун вылӧ лоліс доброволечьяслӧн юркарӧн. Чукӧртчылісны Россияысь матӧ 200 волонтёр. Нӧшта на и ДНР да ЛНР-ысь. Сёрнитісны вӧр-ва да Арктикалысь культура видзӧм йылысь. Та кындзи сёрнитчисны кыскыны волонтёръясӧс «Сӧстӧм Арктика» уджтасӧ. Сыктывдін районса ветеранъяслӧн сӧвет экскурсияӧн ветліс кывбур гижысь Ананий Размыслов керкаӧ. Паль сиктын стрӧйбасӧ кыпӧдлӧмаӧсь 1919-ӧд воын на. Коді видзӧ сійӧс, тӧдӧ Надежда Бушенева. Ананий Размысловлӧн коми литератураын гора ним. Медводдзаысь сійӧ йӧзӧдіс ассьыс кывбуръяссӧ 16 арӧсын «Ордым» журналын. Вуджӧдліс коми кыв вылӧ Пушкинӧс, а Иван Куратовӧс роч вылӧ. 26 арӧсын муніс фронт вылӧ. Погибнитіс 43-ӧд воын Днепр вӧсна тышъясын. Дзебисны аслас керка йӧрын сиктса олысьяс. И похоронили его прямо у себя во дворе под яблоней. Сійӧс гуалісны керка йӧрас, яблоня улын. 15 во гу бӧрся видзӧдісны. А сэсся налӧн нылыс быдмис, ковмис паськӧдчыны, стрӧитчыны. Гусӧ восьтісны, выльпӧв гуалісны ӧтувъя братскӧй шойнаӧн. И та бӧрын яблоняыс пыр и косьмис. Рӧдвужыс видзӧны ӧнӧдз ставсӧ, мый йитчӧма гижыськӧд. Эм и фотояс, и сэк кадся эмбур. Мы этот дом дважды очень хорошо ремонтировали. Керкасӧ сылысь кыкысь нин дзоньтавлім. Сувтӧдім фундамент вылӧ, мед улісянь эз сісьмы. Мед керкаыс дыр сулалас и видзас история. Отсасьӧ и районса ветеранъяслӧн сӧвет. В прошлом году в районный совет ветеранов пришло... Колян во миянлы воис письмӧ сылӧн чойсяньыс. Корис отсыштны дзоньтавны поэтлысь керкасӧ. А буретш ӧні мунӧ тыр ӧдӧн ветеранъяслӧн керкаын ремонт. А чойыс тшӧтш тылса труженик. И со юкисны сылы 150 сюрс шайт. Та вылӧ пытшкӧсас вӧчисны ремонт да ортсысяньыс мавтісны керкасӧ. Ӧні татчӧ тшӧкыдджыка позяс гӧсьтъясӧс корлыны, мед тӧдмӧдны нималана поэтлӧн творчествокӧд, бергӧдчывны уна во сайӧ. Керкаыс мичмӧдӧма, сӧстӧммӧдӧма. Надежда Бушенева, Евгений Стокоз, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Паль сикт. Сытый гражданин реабилитационнӧй шӧринын эм пушкыр бурдӧдысь. Лютик кань отсалӧ юр висьӧмысь, кыпӧдӧ ру. А нёрпалысьяс сӧмын сійӧс ошкӧны. Тӧдмасис рыжиккӧд миян снимайтан котыр. Лютик. Лютик. Медводз завтрак, сэсся пациентъяскӧд паныдасьлӧм. Лютик каньлӧн прӧст кадыд абу. Быдӧн дорӧ ветлас, мед малалыштасны. Бур кыв нӧшта виччысьӧ. Сначала, если не нашкодит, никого не поцарапает. Некодӧс оз вӧрӧд, водлас узьны, садьмас, ворсны заводитӧ, сёрнитӧ йӧзкӧд, кодкӧ мыйкӧ шуасны, кургыны заводитӧ. Зэв шань, мелі. Каньписӧ 4 тӧлысь сайын уличысь аддзисны. И со ӧні олӧ шӧринын. Радейтана гӧсьтӧн лоис. Коді аддзӧ каньӧс, пыр жӧ нюмъявны заводитӧ. Наш питомец очень хорошо. Миян быдтас бура отсалӧ татчӧс олысьяслы. Найӧ петкӧдлӧны ассьыныс шаньлунсӧ, мелілунсӧ, мый налӧн эм пытшкӧсас. Быдӧн кежавлӧ кань дорӧ, малалӧ сійӧс, сёрнитӧ. А кань моз морт оз паныдал ставнысӧ. Каньлы торъя пельӧс лӧсьӧдісны, эм биотуалет, керка быдсикас чача. Гажтӧмтчыны кадыс абу. А рыжӧй гӧнакӧд и йӧз оз гажтӧмтчыны. Олӧм вылӧ выль синъясӧн заводитӧны видзӧдны. Ухтаса каратистъяс бура петкӧдчисны Чебоксарын мирса чемпионатын. Чукӧртіс сійӧ 14 странаысь матӧ сюрс да джын спортсменӧс. Коми петкӧдлісны ухтасаяс и кыкӧн босьтісны эзысь. Аддзысьліс накӧд Алёна Терентьева. Ордйысян поединок вылӧ сетчӧ 3 минут. Дженьыд кадӧн колӧ чукӧртны кыдз позьӧ унджык очко. Но тышкасьны колӧ ӧта-мӧдсӧ пыдди пуктӧмӧн, медым не дойдавны. Перед самим боем, конечно. Бой водзын колӧ шойччыштны, нинӧм йылысь не мӧвпавны. А тышын сӧмын нин кыптӧны сьӧлӧмкылӧмъяс. И мӧвпавны заводитан, кыдзи вермыны соперникӧс. Семён да Захар Карасёвъяс босьтісны эзысь медальяс 16 да 18 арӧс категорияясын. Бӧръя воясӧ тайӧ медся ыджыд шедӧдӧм. Бӧръяысьсӧ ухтаса каратистъяс босьтлісны приза места 18 во сайын. Ну, самый тяжёлый бой, он всегда самый первый. Медся сьӧкыд тыш — тайӧ медводдза бой. А кыдз сійӧс венан, лоӧ кокньыдджык нин. Тӧдан, мый тэнӧ виччысьӧ поединок дырйи. Соперникъяс вынаӧсь вӧліны. Чувашияысь тышкасьысьлы ме ворси, а вӧліны нӧшта Казахстанысь да Индияысь, тшӧтш бура дасьтысьӧмаӧсь. Я считаю, достаточно высокий результат для нашего региона с учётом отдалённости от центра. Миян республикалы тайӧ зэв бур шедӧдӧм. Ми олам зэв ылын юркарсянь, но миян зонъяс петкӧдчӧны зэв бура. И татшӧм тшупӧда ордйысьӧмын тайӧ зэв бур результат. Дасьтысисны тӧвбыд. Кыдз сӧмын тӧдмалісны, мый веськалісны чемпионат вылӧ. Ковмис юкны кад тренировкаяс да Ухтаса университетын велӧдчӧм костын. Но у меня между учёбой и тренировкой. Велӧдчӧм да тренировка костын 30 минут сӧмын. Та кадӧн колӧ удитны воны спортзалӧ да мыйкӧ сёйыштны. Тренировка бӧрын гортӧ шойччыны. Ухтаса командалы тайӧ чемпионатыс лоис зэв тӧдчанаӧн. Мукӧд спортсменъяс бура сдайтісны колана экзаменъяс. Кроме того, ребята успешно сдали экзамены. Зонъяс сдайтісны экзаменъяс зэв бура. Семён мӧд дан вылӧ, Захар медводдза вылӧ, Владимир Масин медводдза вылӧ жӧ. Семён босьтіс Б международнӧй категория, Захар Д ставроссияса категория. Илья Кожевин тшӧтш шедӧдіс Д ставроссияса категория. Зонъяс бура петкӧдчӧны спортын, но мунасны тайӧ туйвизьӧд водзӧ, некод на оз тӧд. Ставныс велӧдчӧны колледжын да университетын, но специальностьяс абу йитчӧмаӧсь спорткӧд. Ӧні могыс веськавны Индияӧ мирса чемпионат вылӧ. Мунас сійӧ кык во мысти. Неуна коставлӧм бӧрын команда босьтчас дасьтысьны. Алёна Терентьева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. А ӧні Комиын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын кадысь кадӧ зэрас. Температураыс 7 градус шоныд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын неуна зэрас. Печораын 8 градус шоныд, Вуктылын 7, Чилимдінын 6 градус шоныд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын кадысь кадӧ зэрас. Ухтаын 5 градус шоныд, Косланын да Мылдінын 6 градус шоныд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын зэрыштас. Абъячойын 7 градус шоныд. Кулӧмдінын да Сыктывкарын 6 градус. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь, аддзысям.